Tá craobh mána minúr lein tréis bheith lán de action an scoch agus tarthaí gan chuinge. Thug an téanaar na bháin neamhlí ag dí seo an chailh aigear Loch Garman na déanaí. Chail Loch Garman na géadlathe ach bhí thách le Buaicphointí ó hin. Má darmat anacha a há man trátrachta. Tá se leir go cúna. Pas teasí siil búilte trastige, bhfuil si aige tá sé fáte. Oberá Johnny Tom McAdam fós bhil tasmínar cúil, tá tasmínar cúil! Agus ní hamháin bhil tasmíno a tá sé gamsúin cúil. Oberá sin ag Endabhorn. Can mór áir búilte tá na firhóra léims. Sa sé fáte den bháinach an seo chances ar cúil, mar raigra Loch Garman í búilte agus tá cúil! Fáte mar raigra, lárach, Bobby Murray a damse an cúil. Agus a buile fáte sin i Guslóhan ach tá nemar til lena to right, an Chelevach a ríis. Fáte agus a garisteach ar gúil i teo. Chance ar cúil beidir sa sí búilte, éis agus tá cúil scóilte, an dara cúil scóilte ag na Gaillimh. Can sin búilte tá láir tá Gaillimh tá ríis, an chosin sin, ach nó. Ní bhí an chosin bagin inscuilt an réitúrnis tá sé úteag dích trastar imnú Loch Garman. Ja, tá córta dó, spáinte an teo. Nis, Mark Welsh, Matt Butler, Keves níos sásta. Se croma. Agus tá sí báite aige. An tríú cúil scóilte ag na Gaillimh. Well, fágan se sin. Bear na mór nis idir na fórne. Más féidir le cúla áil, túir se. Ordú mistí dómh Tóban ísel. Agus Tóban is as a gól. Tíreach a bhíd hastáil ó Loch Garman an seo. Iron se ríis, tá Bert Simpler. Tá sí cunni aige. Tá fáte Johnny sé Cillian Power. Cillian Power, oh! Call fáte Cillian Power. Agus má bhí Loch Garman a chatar ais. Well, fáling a cáil learcan a pasráig ón McLaren. Bhfuil Gaillimh smíanamh ar cúige cúil. Ón McLaren a Pascal Roy inis. Go sí Ponyard, yeah! Call eile scóilte ag Anthony Ponyard. Antas Pontus. Agus tá Jessica Gulf tá fáte sé Cillian Power. Bhfuil an séú cúil seach Cillian Power. Tá an séú cúil seach an dara cúil Cillian Power. Ní léine sé i méle cúil acha. Tá sé búilte garid aige. Sí gur cúil Ibrow tá sé fáte agus tá cúil scóilte agus é scóilte Jack Cullen.